telespetadores no amigus GMN, hasoru malu hikas ho ha'u Iana Dias iha programa Feto iha Karreira. Ita-nia bainaka Feto Karreira tuirmai, nia ema ativista ida, no nia iha ideolojia diferente kona-ba ukun rasik an, ne'ebé mak halo nia tenke moris fahe malu hamutuk ho ninia família boot. Atu hatene tanba saida, mai ita akompaña ninia profile tuirmai. Ida-ne'e mak akontese bainhira ignora hanoin hirak-ne'e. Ideias hirak-ne'e. Hakat ho desizaun rasik. La iha apoiu no nakonu ho kontra. Firme ho desizaun ida ne'ebé karik sala. Karik mós lae. Karik sente hamriik mesak. Karik mós lae. Tanba ami hamutuk ho vizaun ida. Vizaun ba misaun ida. Vizaun ba ukun rasik an. Ida-ne'e mak halo ha'u barani konfronta imi. Kontra imi-nia maneira atu trava ha'u-nia hakat. Trava ha'u-nia desizaun atu la'o hamutuk ho imi ba Portugal iha tinan 1986. La'ós lakohi. Lae. Maibé ha'u tenke iha Timor. Ha'u tenke hela iha Timor. Tenke asiste Timor nia ukun an. Tenke halo buat ruma ba nasaun ne'e. Karik desizaun ne'e halo imi toba mós la dukur. Halo imi tenke hirus malu. Halo imi tau dúvidas ba sentidu domin ne'ebé ha'u iha. Maibé hatene ka imi? Loron kalan ha'u tuur, tetu ho matan-been. No ha'u sei hasoru luta boot. Luta hasoru ignoránsia sira no marjinalizasaun sosiál. Ha'u-nia laran moras, kanek, no hakarak halo mudansa. Ha'u esforsa an. Kalan-kalan, bainhira ema hotu toba, ha'u na'ok tempu ba lee. Lee ho naroman ki'ik ida. Lee husi nakukun tanba ta'uk imi toman. Lee husi livru ne'ebé ha'u empresta. Lee koko sai matenek. Ha'u aprende barak husi imi, husi nonook. Liuhusi ita-nia urbanizasaun tempu barak iha distritu barak, bainhira pai asume kargu nu'udar enfermeiru. Karreira ne'ebé inspira ha'u atu sai ema ativista ida. Ha'u duni mehi ne'e. Rai-metin iha ha'u-nia hakat. Implementa neineik bainhira ha'u sei eskola iha ensinu sekundáriu númeru 1 Becora. Bainhira ha'u sei tinan 18. Agora karik pai iha. Pai sei haree nia impaktu husi ha'u-nia desizaun tomak. Pai sei haree ha'u-nia luta hamutuk ho asosiasaun Chega ba Ita no organizasaun sosiais lubuk ida, hodi luta ba vítima sobreviventes, vítima impunidade, impunidade husi forma violénsia fízika, sai atan ba seksu, kazamentu forsadu, mutilasaun, no kazu sira seluk tan ne'ebé sai istória ba ita-nia prosesu luta ba ukun rasik an. Ida-ne'e mak diretora Asosiasaun Chega ba Ita, Maria Monela Leão Pereira, koñesidu ho Nela. Feto ne'ebé metin ho nia prinsípiu. Feto ne'ebé barani kontra buat ne'ebé injustisa. Feto ne'ebé sai ativista tanba ambiente moris. Feto ne'ebé luta hela ba sobreviventes iha impunidade krize polítika militár iha invazaun Indonézia no loron konsulta populár. No feto potensiál ida ne'ebé merese ita apresia no banati tuir. Amigus GMN, ita akompaña tiha ona profile furak husi ita-nia bainaka. I oras ne'e daudaun ha'u iha ona ita-nia bainaka nia hela fatin, No furak liu mai ita konversa direta. Lisensa. Halo, Manela. Di'ak ka lae? Di'ak. Obrigada. Kontente tebes bele hasoru direta ho Manela, no bele konversa ho Manela. Ita diretamente ba iha ita-nia konversa de'it. Manela, karik bele konta took istória, ideolojia diferente saida maka halo mana bele moris fahe malu tiha ho mana nia família? Sin, iha 1986, kuandu ha'u-nia inan, aman ho ha'u-nia alin sira ho biin, sira na'in-10, sira atu ba Portugal, ha'u deside hela tanba iha tempu ne'ebá ha'u eskola iha sekundáriu, besik hotu ona, besik remata. I ha'u hanoin katak, se ha'u bá, ha'u labele eskola, kontinua ha'u-nia eskola. I ha'u hanoin oportunidade di'ak mós iha tempu ne'ebá, tanba ha'u besik atu tama universidade, iha oportunidade barak atu bá kontinua, i ha'u hanoin ida-ne'e di'ak atu hela. Pois ha'u hanoin parte seluk maka hanoin atu hela mós, ha'u hanoin boot tiha, ita haree buat barak mak akontese iha Timor. Ha'u hanoin ita-nia laran besik liu katak se ha'u hela, karik ha'u sei bele halo buat barak ba Timor. I rona katak mana kontra maka'as no halo meius oioin para atu hela iha Dili, no husik família atu bá moris fali iha Portugal. Esforsu saida mak mana halo iha momentu ne'e? Sin, iha tempu ne'ebá ha'u hanoin ita seidauk ko'alia kona-ba direitu feto, feto deside hela, feto deside fahe malu ho família ne'e buat ida ne'ebé ke la di'ak. Ema barak hirus, família sira hirus katak ne'e desizaun la di'ak tanba ho tinan iha tempu ne'ebá 17 anos, se 17, besik 18, se ita deside hela ne'e, pois hela ho sé. Pois preokupasaun husi inan-aman, maibé parte ida mós tuir ita-nia kultura ne'e la di'ak. Entaun, ha'u hanoin katak ha'u tenke halo esforsu barak tanba ha'u la hetan apoiu atu hela. Tanba ida-ne'e mak ha'u deside hela, maibé la hetan akordu husi família. Entaun, ami tenke halo, ha'u tenke halo, buka meius oioin atu hela. Prontu. Bele konta uitoan momentu mana bá hasoru governadór ne'e halo oinsá? Sin. Iha tempu ne'ebá ha'u hanoin katak tanba la hetan akordu husi família. Entaun ha'u hanoin katak parte importante ha'u tenke buka meius atu bele hela. Maibé, ya, tanba ha'u ladún hatene informasaun, ha'u mós hetan informasaun husi kolega sira balu ne'ebé ke apoiu ha'u atu dehan, ita iha governadór Mário Carrascalão, iha tempu ne'ebá ke di'ak, nia sempre loke loron sesta, ya, ema bolu nia maun Sesta, loron sesta atu simu sé sé de'it. Entaun ha'u koko atu dehan katak, oke, ha'u bá ko'alia ho nia atu husu karik nia bele ko'alia ha'u-nia inan-aman, ha'u-nia inan-aman bele husik ha'u hela. Tanba ida-ne'e, ha'u bá, saida, hasoru nia sekretáriu, pois marka atu hasoru nia, nia haruka sesta bá, hodi lori ha'u-nia inan-aman bá. Entaun, saida mak mana brani hodi bá hasoru tiha governadór? Ya, hanesan ha'u dehan, nia governadór ida ne'ebé ke nakloke, bele simu ema sé de'it, pois ida parte ida ha'u hanoin katak karik nia mós apoiu ho ha'u, tanba nia ema ida ne'ebé mak halo nia polítika atu fó bolsa de estudu ba timoroan barak ba eskola, iha tempu ne'ebá, iha 1985. Entaun, ha'u hanoin katak oportunidade di'ak se ha'u hasoru nia. Ha'u hanoin última solusaun para hasoru nia, karik ha'u-nia inan-aman bele fó ha'u hela. No mós parte ida katak nia hanesan governadór, ha'u sei hetan asesu mós atu ba eskola iha li'ur. I moris mesak iha Dili ne'e ha'u hanoin situasaun ida ne'ebé ke difisil tebetebes. I oinsá solusaun ba iha mana nia esforsu hirak ne'e, no mana nia situasaun iha momentu ne'e? Sin, iha prosesu ne'e ha'u hanoin, ha'u ko'alia tiha ho governadór, pois sira obriga, ha'u-nia família obriga nafatin ha'u, lori ha'u bá nafatin Jakarta. Maibé iha Jakarta ha'u deside husu ba sira Cruz Vermelha atu dehan nafatin katak ha'u lakohi mai, ha'u hakarak hela. Tanba ida-ne'e, ha'u kuandu fila, Ha'u fila, ha'u bá hela ha'u-nia kolega sira ne'ebé mak hakarak fó apoiu ha'u. Ha'u hela ho sira, ha'u la iha buat ida, iha tempu ne'ebá la iha servisu. Ha'u tenke hela ho ha'u-nia kolega di'ak ida husi ami klase ida. Ha'u hela ho nia to'o ha'u bele hetan bolsa. Ha'u ne'e ha'u hela la to'o fulan rua. Ha'u seidauk pasa iha Sipamaru, depois ha'u bá kontinua ha'u-nia estudu iha Yogyakarta. No liafuan saida de'it mak mana sei hanoin kona-ba diferensa ideolojia ho pai ho mãe kona-ba ukun rasik an? Sin, ha'u hanoin ami iha família, ami iha, kuandu ha'u sei eskola, iha ha'u-nia alin sira balu eskola iha portugés, eskola iha Externato. Ami iha diferensa tanba karik ha'u boot liu ha'u-nia alin sira, ha'u iha hanoin uitoan atu deside, dala ruma diskute ho ha'u-nia pai. Ha'u-nia pai sempre dehan katak ó tenke bá eskola iha fatin ida ne'ebé maka ó bele bá Portugal, ó bele bá kontinua. Depois ha'u dehan, ha'u la fiar, sai. Ne'ebé ami na'in-rua sempre goza malu, hanesan ha'u sempre dehan hela kan dala ruma di'ak liu tanba ita sei ukun an, se ita bá iha ne'ebá ita la ukun an. Depois ha'u-nia mãe, ha'u-nia pai sempre dehan, karik manu nia hamoris. Depois ha'u mós dehan hanesan ne'e ba ha'u-nia pai, atu bá Portugal mós karik manu nia hamoris. Tanba ne'e husi kedas sekundária, klase satu ne'e, ha'u deside bá SMA Negeri, ha'u lakohi bá eskola portugés, maske ha'u-nia pai ladún aseita, tanba ida-ne'e nia husu ha'u atu la eskola hanesan. Ha'u hetan ba jurusan IPS lae, tenke bá eskola buat seluk, eskola língua ne'ebé ke ó bele bá uza iha rai seluk. Telespetadores, labele ta'uk defende ba buat ne'ebé maka ita sente katak ne'e loos, no labele ta'uk atu sakrifísiu an ba buat ne'ebé maka ita deside. Ita sei fila fali depois de komersiál. GMN agradese tebetebes ita-boot sira sei hamutuk nafatin ho ami iha Feto iha Karreira. Ita kontinua konversa ho ita-nia bainaka, Mana Nela. Karik mana bele deskreve uitoan mana nia personalidade ne'ebé maka aplika to'o agora, i personalidade ida ne'ebé maka halo mana forsa hodi kontra família, desizaun família nian. Sin, ha'u-nia personalidade liuliu tanba ha'u hanoin katak presiza firme ho saida mak ita hakarak. Kuandu ita iha mehi ka iha hanoin buat ida, hanesan ita dehan katak ita iha cita-cita, ita tenke firme, tenke atinje, no mós esforsu saida de'it mak ita halo, ita sempre tenke fiar, iha korajen katak saida mak ita halo, ita sei atinje, liuhusi ita-nia esforsu sira, servisu maka'as, no mós hanoin parte ida fiar mak katak Maromak sempre ajuda. Ya. Karik mana bele konta mós detalle kona-ba mana nia envolvimentu iha mundu ativizmu no luta ba direitus umanus durante tempu rezisténsia ninian. Karik bele fó mós ninia ezemplu ruma, halo favór. Pesoál rasik ha'u la envolve hanesan ativu tebes iha hanesan uluk iha tempu universidade, kolega sira barak tama iha rezisténsia ne'e, depois tama ba RENETIL, buat sira-ne'e, ha'u ladún, ha'u la tama ida-ne'e, maibé hanesan parte indivíduu ema Timor, ita mós ativu atu fó kontribuisaun ruma hanesan asinatura ruma, ne'ebé ke ita koko atu ajuda fó apelu ba UN, fó apelu ba mundu internasionál atu rona saida mak akontese, ami sempre apoiu. Ha'u hanoin iha tempu ne'ebá mós ha'u, iha 1991 akontese 12 de Novembru. Ida-ne'e mós sai hanesan ha'u eskola iha Indonézia, maibé saida mak ami haree mós sai preokupasaun ba ami iha tempu ne'ebá ba média Indonézia. Tanba ida-ne'e mak ha'u mós foti ha'u-nia skripsi, ko'alia haree kona-ba insidente 12 de Novembru, liuliu haree husi perspetiva média Indonézia. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e mós hanesan kontribuisaun ida ne'ebé ke ita hakarak foti atu haree tanba saida insidente ne'e sai problema boot atu loke sai ba liur. To'o média Indonézia, Jakarta ne'ebé ke loke sai, saida, kona-ba insidente ne'e, sira prende, ataka. Entaun, ida-ne'e mós ha'u foti skripsi kona-ba 12 de Novembru. Ida-ne'e mós ita hanoin katak ne'e ita-nia preokupasaun, Depois iha tempu ne'ebá mós kolega sira husi timorense sira iha ne'ebá, sira mós halo demonstrasaun boot iha Jakarta. Ami apoiu liuliu, hanesan apoiu psikolójiku, apoiu oinsá atu ajuda tanba kolega barak sira bá ne'ebá. I ohin mana konsege temi kona-ba asinatura. I ami rona mós katak tanba de'it asinatura ida-ne'e mana hetan baku husi militár Indonézia sira. Tanba saida maka tanba de'it asinatura ne'e mana konsege hetan baku iha momentu ne'ebá? Hanesan ne'e, iha tempu ne'ebá ita saida, sei estudante, ita asina buat barak ne'e ita la hatene. Ita la hatene katak ema iha hotu ema nia saida, dokumentasaun kona-ba ida-ne'e. Oke. Kuandu ha'u fila mai Timor, depois ami, ita hakarak bá tau naran ba servisu, sei sempre halo saida, halo entrevista ba ita. Depois, hanesan sira ne'ebé mak halo iha asinatura ruma sira iha hotu. Tropa sira liuliu iha parte Kodim ne'e sira iha hotu. Oke. Depois iha entrevista nia laran, iha tempu ne'ebá ha'u ta'uk, ne'e primeira vez hetan inkéritu husi tropas Indonézia, iha mós timorense ne'ebá. Entaun, sira husu kona-ba ami-nia kontribuisaun, asinatura, kuandu fó saida, petisaun ba, saida, ba ró Lusitania atu mai. Entaun, sira husu ha'u, ha'u bosok, tanba ha'u dehan, oh, ha'u la hatene, ami halo asinatura barak. Sira husu, asinatura ba halo saida? Iha tempu ne'ebá ami hanoin katak ami presiza, saida, presiza apoiu atu ajuda ba Timor, ema dehan Timor, ema, saida, ema susar barak. Entaun ami fó ami-nia apelu ne'e atu ema ajuda timoroan. Maibé sira dehan lae, imi halo tanba imi atu halo protestu ruma ne'e. Lae, ami la hatene. Hanesan tenke ko'alia dala ruma bosok katak ami la hatene, ema lori mai ami asina de'it, ami asina buat barak. Depois labele identifika ami asina ida ne'ebé. Depois ha'u ko'alia hanesan ne'e, bapa ne'e husu nafatin, depois nia la'ós baku, nia tuda livru ne'e ba ha'u, tuda livru boot ida, tuda ba, tau iha ha'u-nia oin ne'e, depois ha'u hakfodak ha'u. Nia dehan, lihat ini, ini tanda tangan kamu. Depois ha'u sei bingung, ha'u finje dehan, keta lae karik, depois ha'u haree, oh, ini tanda tangan saya. Nia dehan, ya, kalau se nune'e, depois nusá mak ó bosok? Ha'u dehan, lae, ha'u dehan tiha ona katak ami asinatura barak. Ba, saida, asaun barak, ya, ha'u la hatene ida ne'ebé nian. Entaun, se agora ha'u haree, ida-ne'e ha'u-nia. Di'ak, ita husik uitoan mana nia istória kona-ba iha mana nia envolvimentu iha mundu ativista, no mós iha rezisténsia ninian. Ha'u hakarak fila fali ba iha mana ninia tempu bainhira mana sei ki'ik. Uluk ki'ik dehan, situasaun família halo mana obriga atu matenek liuhusi gosta lee. Tanba ha'u gosta lee, depois labele, saida, osan mós la iha atu sosa livru, ha'u gosta empresta ema nia livru. Gosta empresta ema nia livru, depois dala ruma sira dehan, oh, ha'u atu estuda, depois ha'u dehan ba sira, lae, ha'u presiza loron ida de'it. Entaun, loron ne'e ha'u tenke lee hotu. Ha'u lee hotu, aban ha'u fó fila. Hanesan, ha'u bele haree fali novel ruma mós hanesan ne'e. Entaun, ohin ha'u iha servisu ruma. Lee, saida, ba lisaun, depois lee ba, saida, ba novel. Novel. Entaun, ha'u kuandu lee, ha'u-nia mãe hirus, hirus beibeik tanba dehan kalan boot ona nusá la toba. Tanba dehan tenke hadeer sedu, halo servisu sedu, servisu mak laran. Entaun, ha'u-nia mãe dehan ha'u tenke toba sedu, nia haree husi janela se ahi moris boot, entaun nia hatene katak ha'u lee. Entaun nia atu mai hirus ha'u. Entaun nia kuandu liu toba ona taka ahi, entaun ha'u taka ahi, ha'u lee de'it ho lampu belajar ida, lima o ki'ikoan amarelu. Ha'u lee dala ida ha'u-nia aman toman ha'u dehan hanesan ne'e, se ó halo, ó lee ho ida-ne'e, depois ó loron ida ó tau ókulu de'it. Tanba ó obriga ó-nia matan ba buat ida ne'ebé ke la loos, ó tenke uza naroman liu. Maibé ha'u nafatin hanesan ne'e, depois hanesan mós ami uluk tenke tuir teste para pasa ba universidade, ba liur, iha teste ida naran Sifra Maru. Iha tempu ne'ebá, tanba ha'u-nia inan-aman sira la iha ona, susar la iha livru, depois ha'u-nia kolega ema iha osan, iha livru, ha'u empresta. Ha'u empresta, ha'u bele lee loron ida lee hotu. Aban bá la empresta fali, ha'u lee barak. Depois to'o ikus ha'u pasa, ha'u lulus, kolega ida livru barak la pasa. Ne'ebé ha'u dala ruma hanoin hanesan ne'e, ya. Kuandu ita hakarak ita bele halo. Ha'u hanoin parte ida mós hanesan, ha'u kuandu moras, ha'u lee de'it. Ha'u la gosta ema mai haree ha'u, la mai haree ha'u lee. Toba lee, lee, ha'u dekór buat barak husi be. Tanba ha'u moras, konsentrasi ba. Jadi, lee. Hanoin ida-ne'e mak ha'u halo to'o agora. Buat hotu liuhusi aprende. Maibé tenke hahú husi book an, obriga no beibeik sei transforma ita hodi sai hanesan saida mak ita hakarak atu atinje. Nafatin hamutuk ho ami iha Feto iha Karreira depois de break. Obrigada ita-boot sira sei asiste nafatin Feto iha Karreira. Ita kontinua ita-nia konversa. I espíritu ativizmu ne'e mós sei kontinua nafatin to'o agora. Agora daudaun ne'e, mana ativu hela sai hanesan nafatin ativista. Karik mana bele konta took esperiénsia di'ak saida maka mana hetan iha mundu ativista? Sin, iha ha'u-nia atividade ba liuliu hanesan ativista, agora daudaun, ami servisu liuliu ba asuntu, haree ba igualdade de jéneru, haree ba oinsá atu dudu feto sira sai forte, tanba se ita ko'alia luta ba feto nia direitu, maibé se ita la prepara feto sira, pois oinsá. Ha'u hanoin buat di'ak liu servisu ida-ne'e tanba ita koko atu enkoraja, atu dehan katak la'ós ha'u de'it hatene liu, maibé hamutuk dala ruma mós aprende atu sai di'ak liu, maibé liuliu atu enkoraja sira seluk ne'ebé ke sei nonook, sira seluk sira ne'ebé maka lakohi haka'as an, atu sira mós bele haka'as an. Tanba ita dehan katak agora, tempu ida agora, oportunidade barak ba feto. Husi kedas lei fó garantia ba feto nia direitu. Husi ita-nia ema sira mós komesa komprende kona-ba importánsia ba direitu hanesan ba feto mane. Maibé parte ida mak sei fraku maka feto sira barak lakohi haka'as an. Se ita lakohi haka'as aprende, entaun ita labele sai. Entaun, ami-nia servisu ba parte ida-ne'e, ami hanoin katak ne'e di'ak atu ajuda feto sira, i enkoraja feto sira. No mós la'ós de'it iha parte oinsá atu muda ema, maibé mós atu bele influénsia polítika balu husi governu ne'ebé ke fó di'ak ba feto sira. Ha'u hanoin, hanesan ativista, husi kedas uluk to'o agora, ha'u sei nafatin servisu ba besik liu, ka haree liu ba asuntu ba feto sira, sira ne'ebé mak kle'an-laek, no mós oinsá atu enkoraja sira sai forte. Loos. I mana servisu ona iha fatin barak, iha mós esperiénsia barak. Mana bele konta mós mana nia esperiénsia uitoan bainhira mana sai hanesan diretora iha Fokupers? Hanesan diretora Fokupers, ha'u desde 2000 to'o 2006. Maibé, kuandu sai diretora ba dala dahuluk, ha'u hanoin ne'e parte iha tempu ne'ebá ba ha'u susar. Tanba tempu ne'ebá ha'u mós hanesan feto maluk sira seluk, sei seda tinan seidauk tuan, sei klaran, pois esperiénsia seidauk barak. Ha'u mós primeiru ne'e hanoin hanesan sente kómika. Ha'u bele ka lae sai diretora. Tanba kuandu ha'u sai diretora ne'e, ba ha'u dehan natoon ne'e hanesan kecelakaan, asidente. Kecelakaan. Tanba ha'u la preparadu, pois derrepente ema hili, tenke hili ha'u tanba kolega sira senior ka kolega sira ne'ebé ke loloos tenke hili sira la iha, iha tempu ne'e balu sai tiha tanba lakohi ema hili sira sai diretora, pois tenke hili de'it iha enkontru membrus ne'e, entaun ha'u sai diretora. Kalan primeiru ne'e ha'u hanoin hanesan, ha'u sente hanesan ha'u atu oho an. Tanba la fiar an, iha tempu ne'ebá ha'u mós sei moe. Moe ko'alia, barak, buat barak ha'u la hatene. Entaun ha'u tenke haka'as an loron-loron, ha'u tenke koko atu ko'alia ema barak nia oin, tenke prepara, hatene buat barak kona-ba asuntu feto nian, ko'alia kona-ba ha'u-nia organizasaun, ha'u tenke bá ko'alia iha fatin seluk. Ne'e ba ha'u, tinan tolu primeiru ha'u bele dehan katak ha'u haka'as an. Haka'as an atu bele sai diretora ne'ebé ke forte iha públiku nia oin. Hanesan kotuk, servisu iha meza kotuk, ha'u fiar an, ha'u bele aprende lalais, mas atu ko'alia iha públiku ka atu bá halo diskusaun ruma, ha'u presiza prepara, tanba tempu ne'ebá, buat sira foun ba ha'u. Loos. Sin, iha ezemplu ne'ebé ke ha'u sei la haluha. Iha, dala ruma ita mós foin aprende, ita tenke simu kuandu ita halo sala. Sin. Dala ida ha'u halo sala tanba iha jornalista ida husu, kuandu Suharto mate tiha, mate, depois nia bá husu ba ha'u dehan, "Oke, agora se Suharto mate ona, depois oinsá kona-ba nasib ita-nia, saida, ita-nia kazu sira ne'ebé ke uluk halo durante okupasaun." Depois ha'u hatán lais loos atu dehan, ha'u dehan hanesan, "Oh, karik Suharto mate ona ita labele halo tan buat ida." Iha ona tempu ne'e ha'u hatán lais loos fiar an. Depois, aban hanesan ne'e ha'u-nia kolega hetan ha'u, mana Carmelita, mana Carmelita Muniz. "Ne'e la, ó hatán sala ne'e. Sé mak dehan ida-ne'e? Se mate ona iha sistema ne'e la'o nafatin, ema sira seluk nia antek-antek sei iha." Entaun, ha'u aprende husi ida-ne'e. Entaun agora kuandu ha'u hanoin kolega sira, ha'u sempre hanoin hanesan ne'e, ha'u dehan ida moe. Ita halo sala, ohin halo sala, ita koko. Maibé se ó nunka koko tanba ó ta'uk halo sala, ó nunka bele. Loos. Ida-ne'e mak ha'u aprende to'o agora. Ya, esperiénsia furak tebetebes. Mana, nune'e mós, agora daudaun ne'e mana asume kargu hanesan diretora iha ACBIT. Bele konta took agora, servisu iha instituisaun ne'e la'o hanusá? Sin, ami-nia servisu tau matan liu ba saida, implementasaun rekomendasaun relatóriu CAVR. Entaun, ami haree liu ba vítima husi konflitu pasadu, maibé ha'u-nia servisu, ha'u tau matan, ami tau matan liu ba feto maluk sira ne'ebé ke sai vítima no sobrevivente husi konflitu pasadu, husi tinan 74 to'o 99. Ami-nia apoiu, barak liu ami servisu atu haree oinsá atu hakbesik sira, tanba barak hela dook, barak nonook, la ko'alia kona-ba sira-nia esperiénsia, sira lakohi ko'alia sai, barak trauma. Entaun, ita haree katak sira presiza halo aprosimasaun ne'ebé ke, aprosimasaun ida ne'ebé ke espesífiku, la arbiru. Ami mós fó apoiu ba sira liuhusi trauma healing, oinsá atu kura sira-nia laran kanek, dala ruma atu halo sira hamnasa fali, atu halo sira haluha sira-nia laran moras, maibé koko atu hamriik. Ita mós halo dokumentasaun ba sira-nia istória, oinsá atu istória ne'e bele sai hanesan asuntu ka matérias ba halo advokasia, hakerek sira-nia istória. Ita mós koko buka solusaun ba sira-nia problema, por ezemplu, sira ne'ebé ke moras, presiza iha tratamentu saúde, sira ne'ebé maka ita haree katak la iha ekonomia di'ak, ita fó apoiu fundus ruma, maibé treina sira atu sira bele jere. Ita mós halo apoiu liuliu kona-ba mós liga sira ho programa asisténsia sosiál ne'ebé ke governu iha ka NGO sira halo atu nune'e sira bele hetan, sira fasilita sira-nia nesesidade sira. I hanesan ohin mana esplika ona katak iha ACBIT ne'e mós iha programa ida halo dokumentasaun no kolekta istória vítima ninian no sobreviventes. Karik mana bele fahe uitoan istória oinsá de'it mak mana sira kolekta ona durante? Sin, iha dokumentasaun ne'e tanba ami uza métodu oioin atu nune'e feto maluk sira bele ko'alia, la sente katak ita halo istória, sira, entrevista ba sira-nia istória, ami uza métodu oioin, hanesan métodu fatuk ai-funan, métodu liña tempu ka ita dehan timeline, mapa isin, mapa komunidade. Ne'e loloos ne'e hanesan meiu sira de'it, ne'ebé ke ami halo tanba feto barak nunka hakarak ko'alia sai sira-nia istória. Liuliu istória ne'ebé ke moruk, ne'ebé ke durante ne'e sira taka. Maibé liuhusi métodu sira-ne'e, ami konsege, to'o agora ami iha, ami-nia dadus iha database, ami iha ona 458 istória husi feto maluk sira. Entaun, ami, balu ami komesa halo ba livru, livru istória ne'ebé ke ko'alia kona-ba feto sira-nia esperiénsia. Sin. Tanba parte importante ida maka ami haree katak istória barak mai de'it husi mane sira, herói sira, herói ne'ebé ke mane mak barak. Ema barak haluha la hatene, haluha no mós la hatene katak feto barak mós fó sira-nia kontribuisaun iha luta ba ukun-an. Ema barak haluha, ema barak lakohi hakerek, i la hatene, entaun ida-ne'e sai tiha la iha balansu entre rekoñesimentu ba feto mane. Sin, loos. Entaun, ita hakerek, halo dokumentasaun ne'e, ami mós hakerek livru. Livru, ami halo livru sira ne'ebé ke kombina husi feto maluk husi munisípiu hira. Ami seidauk hakerek mesak ida seidauk, maibé ami hakerek hanesan 50 tau hamutuk, depois bele 15 tau hamutuk. Ita mós halo dokumentasaun vídeo atu hasai iha ba públiku, barak mós ami uza ami-nia page iha Facebook atu ema haree istória sira-ne'e. I ita haree katak ema barak haree no mós foin aprende katak, ami nunka hatene katak feto sira mos hetan esperiénsia moruk hanesan ne'e. I ida seluk mós ami halo teatru. Teatru ne'ebé ke performance teatru ne'e halo rasik duni husi sobrevivente sira. Ida-ne'e, ne'e mós parte ida atu kura sira-nia laran kanek, maibé tempu hanesan mós loke istória sai ba jerál. Tanba parte importante ida maka atu loke tiha ema dehan durante ne'e ema sente dehan konta esperiénsia feto sira iha funu ne'e, ne'e halo moe ita-nia an. Loloos la'ós ida-ne'e, ne'e kontráriu. Tanba se ó taka ema nunka hatene. Loos. La, ó taka nafatin ema fó sala nafatin ita feto. Loos. Ema barak nunka hatene, maibé se ita loke, ema seluk mós barak terus. Sira bele foti ezemplu ne'e katak ha'u mós tenke ko'alia sai. Parte ida katak presiza rekoñesimentu no mós parte ida atu hetan apoiu husi família. Família rasik mak loloos apoiu sira, komunidade. Se ema ida la'o atu dehan, feto ne'e uluk bapa nian. Oh, feto ne'e, sira ema, no sira buka di'ak de'it. Sira la hatene istória. Sira kuandu hatene istória, sira atu fó respeitu ba feto maluk. Ita iha feto maluk ida ne'ebé ke uluk mós hanesan ne'e, nia ho nia la'en halo servisu estafeta. Depois, kuandu nia ema komesa hatene sira-nia envolvimentu ba hanesan estafeta, ema bá kaer señora ne'e iha nia uma. Iha tempu ne'ebá nia la'en bá hela iha laran. Depois karte señora ne'e ema lori nia ba pos Koramil, ema halo inkéritu, ema mós halo violénsia seksuál ba nia. Depois nia katuas-oan kuandu fila tiha husi ai-laran, depois de tukun an, nia dehan, oh, ha'u lakohi ona ha'u-nia ferik-oan, tanba nia fo'er ona. Entaun, nia hola fali feto seluk. Agora señora ne'e la hetan pensaun, maibé nia mós iha, nia iha defisiénsia iha nia liman tanba kuandu sira kesi nia ho tempu naruk, depois nia liman hanesan ne'e tiha. Maibé nia moris susar loos. Até uma mós nia la iha uma. Uma la iha, ami iha tempu ne'ebá ami koko ajuda, hetan husi MSS ajuda uma ba nia. Maibé ida-ne'e mak akontese. Ne'e la'ós feto ida, feto barak hetan esperiénsia hanesan. Tanba problema. Tanba kuandu feto sira hetan violénsia hanesan ne'e, barak sira-nia família despreza. Família sira hili lakohi sira-nia ferik-oan. Entaun, ida-ne'e fó injustisa boot ba feto sira. No mós, to'o agora sira sei sofre nafatin konsekuénsia husi funu ida-ne'e ke ema la tau atensaun ba sira. Istória ne'ebé interesante tebetebes. Maske servisu iha área ativista, maibé iha situasaun família mós halo nia arrepende. Atu hatene informasaun ida-ne'e ita sei fila fali depois de break. Ho dezenvolvimentu mundu imprime, halo ona mundu imprime sai ona negósiu ne'ebé prometidu. Ami, Gráfika Nasionál, ho orgullu oferese ekipamentu ne'ebé avansadu, kualidade no modernu ne'ebé ami iha. Ami sempre oferese rezultadu ne'ebé di'ak liu iha ami-nia servisu. Ami sei sai kompañia ne'ebé di'ak liu iha mundu imprime. Ami halo buat hotu ho laran no servisu maka'as. Mai iha ami, no ami sei oferese di'ak liu ba imi. Gráfica Nacional. Mana, ohin kedas ita tuur hela de'it iha liur, ha'u hanoin ita furak liu tanba hola anin uitoan. Ha'u haree iha liur mana nia ai-funan mós barak. Maluk telespetadores, maske servisu iha área ativista, la garante katak buat hotu sei la'o tuir ita-nia hakarak, hanesan ita-nia bainaka. Kompletu liután mai ita konversa direta ho ita-nia bainaka. Di'ak mana, hanesan ativista ida, oinsá mana nia meius atu eduka oan sira? I difikuldade saida maka mana hasoru? Durante ami-nia oan sei ki'ik, ami hetan problema. Katak buat hotu di'ak, sira, ami kontente tanba la hanesan uluk katak ema dehan, oh, feto sira bá te'in de'it, mane sira mak tenke halimar iha liur, buat hotu iha oportunidade ne'e. Iya. Sira sei ki'ik di'ak, sei ki'ik buat hotu-hotu la di'ak. Kuandu ami komesa servisu barak, ita-nia atensaun ladún tau ona ba ita-nia oan tanba kuandu sira sei ki'ik, karik ita la presiza atu ko'alia beibeik. Maibé kuandu sira boot ona, loloos ne'e ita-nia atensaun ne'e másimu liu. Loos. Ita-nia sei ki'ik, ema hein ajuda ami. Maibé depois de boot, nia komesa iha kolega, nia iha nia ambiente rasik. Entaun ida-ne'e mak dala ruma la ajuda. Ya. La ajuda ita-nia knaar hanesan inan-aman atu kontrola sira. Loos. Ne'e ha'u-nia esperiénsia rasik, ami-nia uma-kain, ami-nia oan sira kuandu klosan ona, ha'u iha oan rua boot. Ida sei ki'ik, rua ne'e boot, kuandu sei ki'ik, tinan to'o 12 anos, ami sei bele kontrola. Depois liu tiha ne'e, sira komesa iha ona kolega barak, buat barak maka ita labele kontrola. Depois, saida mak ita atu halo atu iha balansu sira atu hatene sira-nia direitu ho devér, komesa oin seluk. Dala ruma sira halo sira-nia direitu mak barak liu devér. Ida-ne'e mós iha kontrolu ita-nia liur, entaun susar. Ha'u hanoin ha'u-nia esperiénsia rasik, ha'u-nia oan sira rua ne'e kuandu boot, sira komesa ezije sira-nia direitu, sempre dehan, ah, ne'e ha'u hakarak sai, sai de'it. Ha'u hakarak bá ne'ebé, se ha'u hakarak ida-ne'e, mama sira la'ós sosa ba ami. Entaun, ami aprende katak husi realidade mak akontese, sira-nia esforsu atu estudu ladún másimu hanesan. Sira hakarak muda eskola, ha'u hanoin, oh, nia dehan ne'ebá nia la gosta, muda de'it. Nia muda fali, ha'u hanoin feto hakarak muda, husik fali. Depois to'o ikus, ladún iha rezultadu di'ak. Ha'u-nia parte ida mós, kuandu ita iha komunikasaun di'ak, kontrolu ne'ebé ke di'ak, mas kontrolu ida ne'ebé ke ita tekan sira, maibé kontrolu ida ne'ebé ke iha diálogu beibeik, ne'e ajuda, maibé se karik ida-ne'e ita haluha, bele mós komunikasaun ne'e dook tiha, no mós halo ita ladún hatene saida mak ita halo. I ha'u hanoin, husi ha'u-nia oan rua ne'e, susar uitoan, tanba depois sira komesa hakarak ida-ne'e, hakarak ida-ne'e, depois estuda ladún fó atensaun. Atu estuda ita tenke obriga, atu lee ita tenke obriga. Entaun ita hanoin katak la hanesan saida mak uluk ami hasoru. Ami halo, tanba ami hakarak hasa'e, maibé agora dala ruma ita tenke obriga, tenke fó dalan. Ida-ne'e mak ha'u hanoin presiza Hanesan sai ezemplu mós ba inan-aman seluk ne'ebé ke oan sei ki'ik, atu husi ki'ik kedas, labele haluha buat ida balansu. I husi esperiénsia oan nian, saida maka mana foti husi situasaun ida-ne'e? Sin, husi ami-nia oan ne'ebé ke ohin ha'u esplika katak, ne'e tanba dala ruma ita hanoin katak sira-nia direitu tenke preenxe, mós ita haluha obriga mós sira-nia devér, entaun mós halo konsekuénsia ke labarik sira ladún susesu, lalais hanesan saida mak ita hakarak. I iha ami-nia, hanesan ohin ha'u dehan katak, to'o ha'u-nia oan feto nia kaben ho idade sedu, ke ha'u hanoin idade ida ne'ebé ke iha tempu ne'e ha'u hanoin katak loloos ami iha mehi nia susesu lai, mak depois nia kaben, depois nia hili ona dalan kaben. Mas hanesan inan-aman, ita labele dehan katak fó sala nia, oke, ida-ne'e hotu ona, maibé nafatin agora ami koko oinsá atu apoiu nia, fó fali korajen ba nia, maski dala ruma susar, ita presiza pasiénsia, maibé ne'e ita-nia obrigasaun atu nafatin akompaña nia, atu nia bele hakarak fali kasá, aprende fali katak kaben tiha ona, maibé susar kasá, katak labele depende ba inan-aman, ami-nia parte ida, maibé mós ba oan ne'ebé ke oan mane, ne'ebé ami oan agora boot ona, agora nia komesa hakarak eskola fali, hakarak kontinua, nia mós para kleur, hanesan loloos tinan ida liubá hakarak bá ona eskola lakleur. Ne'ebé ami-nia hanoin tanba husi oan feto oan mane de primeiru, segundu, ha'u hanoin katak ne'e mós sai lisaun ba ami atu agora ami iha oan ki'ik, feto ki'ik, ne'ebé ke 11 anos, ne'e ami komesa hadi'a liu ami-nia aproximasaun, ami-nia akompañamentu nia, komunikasaun, halo balansu, tempu ba servisu, karreira, no mós tempu ba oan sira. Tanba uluk karik ita sei semangat ne'e boot loos, hakarak halo buat hotu, hakarak bá fatin hotu, ita haluha ita-nia oan. Maibé ne'e ami bele foti de lisaun importante katak ba ami-nia oan ida tuirmai ne'e ami tenke prevene atu la fó problema tan, katak tenke mós sira, tenke mós fó tempu ba sira atu apresia saida mak sira halo. Katak sira presiza atensaun, presiza mós kariñu. Dala ruma ita hanoin katak, oh, de'it ona iha hahán, iha hemu, iha toba fatin hotu-hotu, iha kona, maibé ita haluha katak kariñu, sira komunikasaun, sira kolega ho ita-nia oan ne'e mós importante. Hanesan ohin mana hatete katak, nu'udar hanesan mana mós hanesan feto ne'ebé iha karreira, katak presiza atu halo balansu entre karreira no mós sai hanesan servisu doméstiku ninian. Oinsá mana nia hanoin iha futuru ne'e atu hadi'a tan iha liga ho asuntu ida-ne'e? Sin, ba futuru ha'u hanoin ba ami, ita haree katak ita inan-aman mós sai ezemplu ida ba ita-nia oan sira. Liga fali ba saida mak ohin ami ko'alia kona-ba direitus umanus. Ema barak sofre husi saida, injustisa ba jéneru. Dezde iha uma laran ita komesa ajuda hanorin labarik sira atu sira iha responsabilidade hanesan, feto mane hanesan, ajuda husi uma laran, sira ajuda, ha'u ho ha'u-nia la'en sai ezemplu, kaben ho la'en mós tenke apoiu malu, ajuda malu, katak la'ós de'it servisu feto nian, servisu mane nian, maibé servisu ne'ebé ke ita bele halo hamutuk, ami halo hamutuk. Dezde kedas sira, ha'u-nia oan sira sei ki'ik ami foin kaben, ami iha ona akordu hamutuk katak la iha servisu feto mane, maibé ita apoiu malu. Saida mak feto halo, mane bele halo, saida mane halo, bele halo, mas dala ruma memang foti begalun ida, foti labele. Maibé atu te'in, bele, kaer kaneta, feto mane bele. Bele hotu. Oke. Entaun, ne'e ba futuru ne'e ita di'ak liu hanesan, ne'e sai ezemplu mós ba ita-nia oan sira. Katak ita aplika saida, atu oan sira mós tenke halo tuir. No mós ita-nia sosiedade, ita-nia viziñu sira haree husi saida mak ita halo. Ita la presiza tenke hatudu katak ami labele halo. ita bele halo, halo de'it. Ya. I oinsá mana ninia kaben suporta iha mana ninia karreira? Ha'u hanoin, ami servisu, ami na'in-rua servisu área besik hanesan. Ami apoiu malu besik hanesan iha parte oinsá atu halo mós ha'u forte, husi parte hanesan atu komprende barak liu, ami na'in-rua suporta malu. Ha'u barak haree liu ba direitu feto, ha'u-nia la'en barak haree ba direitu jerál, maibé mós ajuda ba haree direitu feto, maibé iha parte seluk mós. Ami apoiu malu, liuliu hanesan fahe servisu hamutuk hanesan, iha uma laran, ami iha, saida, akordu. Dala ruma nia halo mak servisu, dala ruma ha'u halo. Se ha'u iha tempu, ha'u halo, maibé se ha'u presiza lalais, nia mak halo. Kona-ba hahán, oinsá atu bá kompras, mós ami na'in-rua fahe tugas. Se ha'u iha tempu bá. Uluk ami barak la'o. Ami la'o ba liur, dala ruma ha'u bá fatin ida, nia bá fatin ida, ami na'in-rua hela ema hein. Maibé agora ami muda. Se ha'u bá, nia hela. Se nia mak sai ba rai-liur, ha'u tenke hela katak prezensa inan atau aman ne'e presiza nafatin. Liuliu, enkuantu sira boot ona, ita presiza besik. Ya, hanesan ne'e ha'u dehan katak aprende husi ami-nia esperiénsia, ami hakarak hadi'a katak ami-nia oan seluk ikus ne'e bele. Loos. I oinsá mana nia mehi ba iha futuru? Ha'u hanoin mehi ba futuru hanesan mós hanesan servisu ha'u-nian, ha'u-nia komitmentu durante ne'e katak ba ha'u, ha'u hakarak feto barak sai forte. Sai forte hanesan saida mak ha'u haka'as an to'o ha'u sai forte. Maibé mós la'ós forte atu haka'as an de'it. Maibé tenke servisu barak, aprende buat barak, aprende buat hotu, iha liután, katak ita atu dezenvolve ita-nia siénsias ne'e, la presiza tenke fokus buat ida. Bele, ita bele iha skill barbarak. Tanba ida-ne'e mós hanesan ema dehan badain ida ke ita bele uza kuandu ita labele ne'e. Se agora ha'u servisu barak, ha'u tenke bá foho, depois derrepente ha'u ferik ona. Ai, la forte ona sá kareta dook, ha'u karik bele sai, sira bele hakerek iha uma, bele hanorin labarik sira, ita bele halo buat hotu-hotu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak loloos feto hotu tenke munga sira-nia moris katak atu sai forte tenke haka'as. Ita-nia mehi atu hadi'a mundu ne'e, liuliu mundu Timor, no mós ita-nia komunidade atu iha igualdade feto no mane hanesan, la'ós de'it iha liafuan, maibé mós iha prátika. Oke. Husi buat hotu ne'ebé maka mana atinje ona, saida mak mana hakarak atu hato'o ba mana nia família sira iha Portugal relasiona ho mana nia desizaun ida hakarak hela iha Timor? Sin, ha'u-nia família sira uluk ha'u-nia foufoun kuandu ha'u foti desizaun ne'e, ami hanesan xoke, xoke uitoan tanba ha'u foti desizaun ne'e. Loos. Depois tempu halo ami bele di'ak em relasaun psikolójiku, katak bele simu ha'u-nia desizaun. Ha'u-nia pai antes mate mós haruka karta ba ha'u atu dehan katak, oke, ó-nia desizaun loos. Loron ida se ó servisu ona atu fila hela ho ó. Ha'u hanoin ne'e, saida, mensajen importante husi ha'u-nia pai. Ho ha'u-nia alin sira, ha'u sempre dehan, sorte ha'u hela, ha'u hela agora imi mai Timor, ita bele, imi bele iha mahon ida, bele iha kole família besik ida. Kuandu ha'u bá, imi bele simu ha'u. Maibé mensajen mak nafatin, ha'u sempre dehan, ne'e imi-nia rai, Timor ne'e ita-nia rai. Imi bele la'o ba ne'ebé-ne'ebé, mas nafatin imi ne'e timoroan. Imi labele troka imi-nia raan. Loos. Imi labele dehan ami ne'e malaioan, lae. Imi, loos, Timor, ba ne'ebé-ne'ebé, imi nafatin timoroan. Hela iha liur, ne'e mós hanesan tempu importante ida atu fó koñese Timor, atu ema hatene, tanba ita agora independente. Ne'ebé desizaun ba fahe malu loos, ida, ema barak fahe malu, mas moris nafatin família, liuliu agora ita iha komunikasaun. Di'ak liu atu bele komunika malu. I hanesan ohin mana sita tiha uitoan ona liafuan ida katak, antes de ida-ne'e mós mana nia pai manda duni karta ida mai iha mana, loos ka lae? I karik se ha'u la sala mana nia pai oras ne'e daudaun la hamutuk ona ho ita iha mundu ne'e. Se ezemplu mak mana nia pai ne'e sei iha ne'e, saida mak mana hakarak atu hato'o? Ha'u hanoin se ha'u-nia pai iha ne'e, karik ha'u atu dehan katak, ya, saida, objetivu ita ne'e sempre ida, maibé dalan mak ketak-ketak. Se dalan ketak-ketak, nia uluk hanoin katak, oke, ha'u lakohi, saida, lakohi Indonézia, ha'u bá Portugal. Ha'u di'ak liu hela iha Timor, tama iha ita-nia rai. Ne'ebé objetivu ida de'it katak ita oinsá de'it mós bá iha ne'ebé ita nafatin timoroan. Ita servisu iha ne'ebé de'it mós ita-nia kontribuisaun tenke hanoin nafatin katak ita hakarak ajuda Timor, ne'e. Se ha'u-nia pai moris karik nia ne'e tiha ona. Nia ne'e tiha ona, ha'u hanoin mensajen importante, mak ne'e ha'u aprende barak husi nia, aprende atu sai ema simples, ajuda ema kiak, ajuda ema sira kbiit laek. Oke, karik mana iha odi ruma mak mana rai hela mana nia laran ba iha mana sira-nia pai ou mana nia família ruma? Família sira. Ha'u hanoin sira-nia odi lae, maibé hanesan ita dehan katak uluk hirus. Prosesu hanesan ne'e, foufoun hirus. Tanba saida ha'u hakarak hela labele hela. Hirus mas hanesan ha'u dehan, depois tuir liu tiha ema bele komprende malu, ita bele simu malu. Hanesan mós atu dehan katak ita atu hirus, tanba saida labele hamutuk. Hanesan ha'u dehan, dalan ketak, maibé loron ida hamutuk. Ódiu, hirus foufoun iha. Hirus, tanba saida ha'u hakarak hela, labele hela. Sira mós pasti hirus, tanba saida mak ó labele tuir ami. Tanba ita, ida-ne'e akontese ona, ne'e pasadu, maibé agora ha'u hanoin, sente kontente tanba ha'u sempre ko'alia dehan tanba saida ha'u hela Timor, tanba ha'u fiar, ha'u hatene Timor ne'e, família Timor ne'e, ukun an duni, agora ha'u iha ne'e. Oke. Oke, Ziang, ikus mana, karik iha mensajen ruma mana hakarak atu hato'o ba ita-nia feto maluk iha Timor laran tomak? Ha'u hanoin ko'alia ba feto maluk sira, hanesan ha'u dehan ne'e, ita-nia moris ne'e, moris mak ita la hatene hotu-hotu. Ita presiza aprende barak. Loos. Kuandu seidauk hatene, foufoun aprende barak, uza oportunidade barak atu aprende saida de'it, atu koko saida de'it, loos, atu la moe husu kuandu ita sala, no mós rekoñese kuandu ita la hatene. Sin. Maibé prosesu sira-ne'e maka halo ita sai forte. Loos. Ida mós katak feto, ita ko'alia kona-ba, ita tenke forte hanesan mane. Ya, ita tenke aprende buat hotu. Atu aprende, atu mós envolve ativu, labele nafatin gosta sulan iha uma. Diskusaun ruma ba tuir, saida de'it tuir, buat ruma sai rádiu rona, buat ruma sai televizaun rona, rona buat seluk ke. Dala ruma ita dehan ne'e loos ha'u-nia vida, maibé aprende barak, depois ita sai matenek. Loos. Belun telespetadores, la sente maibé to'o ona rohan ba ita-nia programa ida-ne'e. Espera katak liuhusi prezensa husi mana Nela, bele fó motivasaun di'ak liután ba ita-nia feto maluk timoroan sira seluk, atu bele esplora no dezenvolve di'ak liu sira-nia talenta. Ita-nia votus de susesu ba mana Nela. Ikus liu ha'u Yana Dias, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu barak ba ita-boot sira ne'ebé mak akompaña, i adeus.